Emang rada-rada norak, tapi kita Wih, tuh, ngapain kita? Lihat lokasi. Lokasi apa? Ya biasalah kita buat shopping buat minggu depan. Mantap. Betawi orang. Ngeblak saya bang. Akhirnya orang bilang mau ngeblak, kita mau udah makan batu, pakai baju bagus. Ah, coba. Ya, ilah, Mau ngeblak pakai. Ngeblak deh kita. Ya bang, ikut, saya mau ikut. Mau kemana kita? Jalan-jalan dong. Jalan kemana? Di Tangkal. Tangkal. Ngapain kita? Kita mau hunting lokasi syuting. Hunting lokasi syuting. Posisi kita ada di Gunung Sindur nih. Main sekali bang. Yo, kita mau ngebak ya? Jauh pokoknya jauh. Jauh. Mabuk ora? Hah? Mabuk ora? Wah, hampir-hampir ini gumoh-gumoh dikit ini. Wah, jalan cari. Yuk. Udah bisa liwat. Oh, tuh udah bisa liwat mobil. Ini kita jembatan Cisadane, Gunung Sindur. Yang nembusnya ke daerah apa ini? Cangkal. Cangkal. Iya. Emang sebenarnya kalau kendaraan ini mah seperti mobil roda 4 belum boleh masuk. Ah, Ya, karena kan ini belum selesai gitu. Nanti pasti banyak gerakan. Kalau motor sih udah bebas. Kalau motor udah bisa ya. Iya nih jalannya. Corannya tebel-tebel banget ya. Tebel corannya alhamdulillah. Bang, abang apa bang? Teman-teman, ini jalan Gunung Sindur, jembatannya di Ranji Gunung Sindur udah bisa pakai motor. Pakai mobil bisa, cuma mobil kecil ya. Ya, saya juga mau ngelewat ini, mau lihat-lihat. Udah boleh dilewatin, cuman orang pakai mobil gede, mobil kecil doang. Karena jembatannya belum begitu rapi. Ya, Jadi truk orang boleh lewat, Mbak? Ora. Oh, begitu. Jadi truk orang boleh lewat ya. Belum beres banget kali ya. Iya. Ngeri kalau mobil gede mah. Paling sekitar sebulan 2 bulan lagi selesai. Iya. Baru ngeh ini jalanan lagi renovasi. Iya motor udah masuk. Bagaimana Pokoknya aman jalanannya, dah. Cang? Hah? Coba Cang di review Cang, jalanannya Cang. Jalanannya? Loncat-loncat. Jalan di sini tuh. Tuh. Alhamdulillah. Udah tebel ini. Tebel. Ya. Emang kalau jalan ini ya orang bagus. Tuh melin. Dari rumah kandeng apa belum nyampe? Harus ribut ke garisan mulu. Kapan? Dulu lewat kok. Dulu siapa gubernurnya dulu? Wah. Bapak Aing. Nah, emangnya. Sekarang masih ini kan siapa RW-nya? Makanya kalau ada Bapak Aing, jalanan rapi. Makanya cakep ya jalanan. Oh ini mantap dah, udah enak dah. Bapak Aing dilawan. Ah. Bapak Aing mah. Mantap, Bapak Deddy. Untuk ngomong baik itu dari jauh jauh ya. Ayo. Pokoknya hidup Bapak Aing. Aduh, ini jalanannya kacau. Hancur. Seperti kayak gini nih. Lepek ya. Tolong diperhatiin ini ah. Cek deh. Kecubaran bu motor. Tolong diperhatiin jalur jalannya. Masya Allah. Gelap ini. Daerah mana ini? Dari mana Pak ini? Daerah Gunung Sindur yang mau ke Cangkal. Waduh, hancur-hancuran. Jalan. Ini belakang kapal ini. Wah, kita sampai belakang kapal nih. Kapalnya mana? Mana ada kapalnya ya? Iya. Kapalnya helikopter ya? Kapal kecil itu kapal KB. Oh, iya. Tadinya bulakan kapal, sekarang bakal bocah latihan cross sama latihan road race. Gong, jauh banget kita main gong. Ya, ini lapangan kapal ini alun-alun. Bulakan. Belakang kalau Zaman dulu dulu mah jalan kaki ya dari Parung. Bukan main, ke jalan kaki besengkleh. Kalau naik mobil juga kita loncat mobil truk ini. Tuh jembatan 1000 janji. Saya mau baru 99 janji saya. Itu mulai dusta lu. Berarti banyak orang yang janji palsu kali di sini ya. Sampai 1000 kali janji Baru ngejar jembatan. baru jadi jembatan. Nah, kita nggak tahu dah nih 1000 janji ini apakah ngejar jembatannya atau janji orang ya kali mah sama pacarnya. Kita udah sampai di mana nih, Mang? Ini daerah yang mau ke Parung Panjang, apalah kampungnya namanya nih. Kalinya gue lihat tuh. Kalinya coklat banget ini. Biasanya mah bening banget. Ya, suasananya ya kayak kampung kita zaman Tahun 80. Ini sebut air molang ini. Biasa kan air jalannya ke sana. Pulang deh ya. Kampungnya Penyembar ya. Di mana itu? Aduh, oh, habis cuci tangan. Airnya gede banget. Warna hijau, hijau apa coklat airnya. Orang bawa kanyut. Kemarin mau bening, baru mau hitam banget tuh. Aduh. Kalinya lagi banjir. Kalau kagak banjir mau batu kelihatan ya. Bener, bening. Itu berarti air sampai ke atas ya. Iya, itu kemarin tuh ya lagi musim hujan ini. Saya nyari tanah bapak saya dulu pernah ada punya tanah bapak saya di mari. Iya. 3.000 meter apa? Ya, orang ada anunya sertifikatnya apa? Diri apa anu? Ya itu masalahnya jelas. Pokoknya badannya sono no. Tanah bapak lu. Begitu. Karena bapak lu punya bini muda di sini. Kayaknya mau begitu orang masalahnya mah. Cuman dia orang bilang ini. Jadi lu tahu bapak lu punya tanah di sini bagaimana? Nah, lo engkong yang cerita no, kata bapak lu makan ke sono mulu katanya. Ke apa desa Cikuda apa apa? Kalau di sini murah kali ya? Penyembar di sini. Iya murah, masih murah tanah di sini. Ada yang 200 tanah. Ada. Oh, bagian kiwingan no, milok anyut. Ini 200 perak Kali kali murah. Coba lu tanya itu yang tuaan dikit. Iya. Kalau gua kan baru bocah jalan lama dah namanya. Bang, numpang nanya saya. Kebun yang rada luasan, yang rada lega di belah mana? Yang tanah bapak lu bukan? Iya, katanya ada babat saya di sini Dulu tanahnya. mah ada belah sono emang tanah bapak lu. Oh, belah sono. Kan bapak lu mah katanya ini tambangnya mah kalem pendiam. Judinya kuat. Eh, Pinjam buset. ke judi, mak lu emang kagak tahu. Ya kan gua bagaimana? Iya, Ke bapak lu gua mantu, iya. ke mak lu gua mah anak. Ya gua diem deh. Saya udah ke ujung-ujung sono no. Belah sono no. Kata saya kebun saya yang mana ini? Kebun bapak yang mana? Kata saya pun bambu mulu. Tahu masih habis apa udah enggak mah? Eh, lu jadi ontong jadi setan aku apa? Lah iya, lah bapak lu mah. Lah kapannya kemari? Lah katanya engkong, lah katanya udah habis, punya bapak saya udah habis. Kalah judi. Habis. Judi mulu. Aduh, benar-benar. Abang bapak lu nih, saya ingat gua mah bapak lu mah gila loret, apa gila koprok. Oh, ya benar berarti. Sama si Haji, agak salah. Bener bapak lu mah. Dulu mah kan emang pada main Udah nggak ada nih, udah nggak ada tanahnya nih. Nggak ada. Habis. Katanya Ini udah abang apa? habis. Abang calok juga. Bukan sama pembeli. Oh, lu tampaknya abang calok bang. Sama beli bikin makanya tanah kan 200 petak katanya. Ini tampang begini nih, sepatu habis tiga belum juga deal urusan. Lah, Bingung deh, Bang, kalau begini Bang, katanya udah habis dah tanah bapak saya dah. Kalau begitu mah. Aduh, tadi saya mau lihat kalau saya mau jual. Tapi sama mak lu mah jangan ngomong apa-apa. Iya, itu mau udah rahasia dah pokoknya Sama mah. gua. Ya iya, Bapak lu gua aduh, mantu, emak lu ya anak gua. Begitu aja. Tadinya mau jadi orang kaya, gagal nih gua udah begini, capek doang kemarin nih. Kalau gitu mudah dah. Kalau mau kita ke sono nih. Sono kalau. Ke sono. Belum. Cukup kamu di sini kalau kamu aja. Tuh, Bang, Oh, Kecamatan Parung Panjang, Desa Cikuda. Ya, seandainya orang pada sadar ya bang, kalau buang sampah untuk sembarangan begini, ya kali kita berapi bersih. Ini begini nih bang nih, kesadarannya pada kurang. Ya itu ya. Ini sayang banget. Jadilah ya tanahnya lah. Ini namanya jembatan Seribu Janji. Tuh. Ini tuh. Gak baik. Mun banjir kali nyampe teh. Tadi ya. Aduh, masalah. Tuh, kemarin nyampe. Bisa valid nu orang. Lu bisa Sunda, kos orang Sunda orang mah gitu. Tanya jeng si Teteh dah, bahasa Sunda. Ini jembatan Seribu Janji asalnya bagaimana? Asalnya Ya, tadinya itu janji-janji aja, Pak. Dusta, jadi modus-modusnya. Ya, janji palsu. makanya dinamain kayak gitu. Berarti menjanji, jadi pas nggak bohong di sebelah. Salah ngomong juga, kamu dusta. Oh. Jadi tadi mah kalian ada yang janji di sini harus ditepatin kali ya. Bukan seorang dua orang bang, 1000 orang udah. Kan 1000 janji. Iya. Kan jangan beli janji bang, bang, kalau beli aja. Lu beli 2 kilo. Nih, usianya itu mana? Ali Mandala, Madun, Iya. Om Bimartapia, Dede apa namanya ya? Dede Budun apa? Nah itu dia tuh grup dia. Nah gue bawahan. Wah si Danar, si Hendrik mah kecilan lagi. Tuh, si Empuy, si Nurkim, tuh pantaran-pantaran juga. Uki. Lu bukan nyamper gitu ya, Bu. Oke itu pandaran kita lagi main kosidahan. Iya, itu. Jadi Bang tadi kalau ngelanjung pada megang rebana. Ya. Ya keluar ala, ya keluar. Yang nggak lama lu. Kalau main nyerobot baik pacaran lu nyerobot baik kali ya. Ih, saya menyuman begitu tuh. Tuh. Saya mah kok nyium. Ih, maka bapak teli mau Kalau buju. kita mah kalem. Iya loh. Lah iya kalem. India kali. Kalau ngelancong tahu mau bawanya apa? Apa? Mangga, jeruk. Iya. Lodoh. Nggak ada. Ada mah. Mangga, jeruk kalau ngelancong dia. Oh, begitu. Dia kalau ngelancong bukan malam Minggu, Bukan. malam Jumat. Eh, Dukun. Malam Selasa tuh dia ngelanjung ke saya. Itu bisa jatuh cinta apa itunya? Ya nggak tahu. Lah, kan nggak tahu Dia kan lagi ada layar tancap Hah. tuh di pasar raya. Saya mah baru pulang Oh, begitu. dari biasa. Biasa kan orang jatuh cinta yang kan pertama ada bilang dari cinta siapa dulu tuh? bibirnya, baru kebayang apa Ah, pokoknya dia matanya, apa ini hidungnya. ada sama comblang. Biasa sama comblang no si Amun. Oh. Ini apa? Kan gini-gini dia banyak yang mau, tahu bukan dia doang. Dulu. Lah iya. Lah kalau sekarang Ya sekarang dia banyak yang mau. bukannya madun doang. Satu madun dia mah mau wadon ngabis kan. Allah, jenggot ngambay ya jenggot ngambay ya Allah. Enak alpukatnya. Kalau di pasar mah 15.000. Ya olah, 15.000. Kalau saya yang beli. Ini 25 Mahal pun. Oh, Eh, apokat di Parung mah 25.000. iya. Cuman apokat mentega. Bukan. Pengen gue becek nih. Keju ini mah keju. Keju. Alhamdulillah kita hari ini sampai di kampung apa ini ya? Kalau Kampung apa ini? Hah? Kampung apa? Kampung Cikuda. Kampung apa, we? Cikuda. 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 Oh. Ya. Ini jembatan Seribu Janji. Janji. Di modus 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 modus. Aku pengen mangan jenggotnya. Tililit, titililit, tililit, titililit. Ih, Tadinya rencana mau bikin konten di sini nih. Kali banyak putih-putih, banjir. Ya udahlah, cuma nongol doang. Emang lagi musim hujan. Ya, nanti besok dah kalau ada kita balik lagi kemari. Oke. Iya emang. Tadi habis dari lapangan terbang ya, habis motor. Lelah. Perjalanan jauh. Aduh. Turun naik, turun naik. Daerah mana kita? Ini di apa ya? Sukamulya. TNI Atang Sanjaya ini. Kan di sini ada jahe apa namanya Pak? Jahe lemon. Minuman zaman dulu tuh Bang. Biar badan seger, badan sehat. Banteng. Ora dia mau jahe lemon. Lagi cara ini nih menyayur kangkung. Dipotong-potong ya, Pok? Oh, dipotong-potong. Coba itu. Dimasak apa, Pok ini? Oh, dioseng, mau ditumis. Jangan deket-deket ntar kena jenggot sayur saya sana dah. Jenggot pada iya kan. Ntar kena jenggot sayur kangkungnya. Bener-bener kecuet-cuet nih lu Bang, ini bumbunya kali ya. Ini rebung. Nah, rebung nih. Rebung nih rujak. Bambu muda. Kalau bahasa Indonesia bambu muda. Bahasa Jerman rebung. Tuh. Yang muda aja enak, apalagi yang tua. Nah, Mpok tahu. Makanya kalau nyari yang rada muda, Pok. Ya nggak? Biar rada renyah. Cocoknya. Ya kalau tua mah kan ngelikek aja. Cocoknya susah. Iya, kalau nyari yang muda. Pas dicuelkan ke sambel enak gitu orang ngelikek. Hanya biasanya kan ada nasi merah, nasi jagung, ada nggak? Iya. Nasi Sekarang nasi merahnya nggak ada, lagi kosong. Oh, nasi merahnya kosong. Ada nasi apa doang sekarang? Ada nasi biasa sama uduk. Oh, mau uduk apa nasi biasa? Minumannya, Pok? Jahe lemon, Jahe lemon, lemon tea, lemon tea, jahe susu, jahe susu. Jahe lemon spray. Susunya banyak gitu. Banyak lah. Kalau sedikit ntar habis. Abang mau nggak ada lagi. Ya repot ya, jangan dihabiskan, taruh aja. Tumis kucing ya? Hah? Tumis kucing. Iya. Ente mah main ntar saya sayurkan bangle. Kalau pengen nyobain tumis kangkung. Ada itu. Ada apa? Nggak ada sekarang. Beras merah ora ada. Ora. Iya orang sawahnya tuh air. Pakai beras merah. Tuh, minuman itu minuman zaman dulu. Ini jahe lemon. Ini jahe Nih, susu. susu jahe, susu. Ini buat badan sehat, anget, seger. Ini yang rasa sakit perut kan? Coba, kita coba dulu dah. Masya Allah bang, kayak sejenis ada manisnya, ada pedesnya, ada anget-angetnya kayak sukutang. Ini kayak sukutang nih. Coba ini. Gimana? Rasanya? Ini ada manis, ada asam, ada pedas. Ini jahe lemon. Jahe lemon. Mantap. Kedua aja satu udah. Susu jahe. Susu jahe. Jahe lemon. Ceritanya si RT datang. Kun katanya. Lu cobain nih, enak dah, jamu katanya gitu. Jamu teh iya, saya udah baca lagi, saya kupas, saya seduh. Begitu saya seduh nih, saya minum, lepait amat ini jamu ya. Kayak dia berupa apa dah? Anu berupa anu. Cairan. Kayak madu bukan? Bubuk kayak jahe gitu, kayak jahe. Oh, iya. Aduh, pucuk deh. Kata dia habis minum itu tunggu dulu. Rokoknya sebatang mah gitu. Pucuk kamu ngorok konfirmasi sama orang wadon, lampu merah apa ora? Begitu habis beduk bisa, mulai jerejet-jerejet dah tuh. Jerejet, rusak langsung begini. Wah kita nih. Apanya tuh? Ya anu dah. Tangan lah. Tangan pokoknya begini, Be. Bujuk kita colek-colek. Kita ke kamar mandi itu anuan, pembalut apa serenceng. Ya elah, apa beduk subuh saya kesiksa. Bujuk. Atau kan bukan makan di jalan juga ada kan di jalan. Sekarang kita mau sholat subuh melek, Pak. Ilok pakai nyokong, Be. Ya Allah kata saya bener-bener dah. Akhir mau belangsak bener itu. Bener-bener bagus obat mah. Cek deh. Kita pesan satu, pesan. Hah? Kita pesan. Ntar. Ya. Ntar cobain dah. Pokoknya Ngoprak, udah tua, iya. Kalau kamu masih pada muda ya. Ntar. Dia gerakannya, men. Tapi dia mah 2 bungkus kan. 2 bungkus dia mah. Ambil batu lari. Sekarang mah jangan dulu kesian. Kasih 2 bungkus kan dia. 2 bungkus kasih. Jangan. Apa? Jangan beda begini orang. Sekarang cempeset banget Ini ya. emang dia bininya bermanfaat bininya. Masih. Halo. Nah, kabiran napas ada di tenggorokan doang. Jangan ada mah. Kabiran napas di sini doang. Hah? Ya kuat mau napas doang. Itu doang. Jangan belum bilang anak muda dah. Bahaya. Lah kan sekolah lo macam mana? Udah, ente mah minumnya suteng. Yang standar. Apa saya? Set ya. Dia mau habis minum katanya itu dia beduk saya panggul. Di mana di mana? Di mana? Iya di pos ronda. Pak Haji nyai. Ya, halo. Bu, rebus daun paya itu ya. Nyambel yang bedok, Bu. Ya halo, baru dicocok, bulok-bulok sama ikan asin. Pedak merah. Iya. Udah mepes, mantep dah. Iya, kalau habis makan itu mertua lewat biar kelihatan. Orang yang Foto, foto lu pun foto. Ibu mertuanya udah segede sama dia, mati duluan dah. Mertuanya udah capek ngeliat kelakuan dia, biar mati dah katanya. Ya halo, Bapak Teli. Kenapa sih Bapak Teli mulu? Itu jenggot tadi udah kayak Rossi bawa motor berbai, berbai. Singa, Begitu saya salib, apa keserimpet. Ribet kalau nyari dia. Kan mertua lu tetangga gua kan. Tetangga mertua gua. Iya. Gua bukan nggak tahu. Ini motor ente doang ada sabuk pengaman ya. Ya ini Ada sabuk pengaman ya, Bang. Pantesan orang pernah ditilang. Sabuknya. Tuh, ada sabuknya dia mah. Ikut di joknya, lah pantesan nggak pernah kena tilang. Bener-bener. Galak juga ya. Kampung kita Betawi ora yang adanya di pinggiran kota. Omongannya emang rada-rada norak, tapi kita tetap punya kaya.